Sana çok şey borçluyum. Bana insan olmayı öğrettin. Şimdiye kadar kimse yüzüme karşı böyle doğru konuşmamıştı. Sen beni gerçek kişiliğime kavuşturdun. Seni çok sevdim. Sana ölesiye aşık olduğumu sen de biliyorsun. Ne yazık ki sen beni sevmedin. Köye gidiyorum. Elif'ten af dileyip onun kalbini yeniden kazanmaya çalışacağım. Biraz geç değil mi? Ya seni istemezse? Suçluyum, kötüyüm. Bunları biliyorum. Fakat her şeye rağmen doğru olanı yapmam lazım. Herhalde bana birkaç gün izin verirsiniz. Belli olmaz, belki de hiç dönmem oradan. Sen bilirsin. Bir kadın kalbini yeniden kazanmanın zor olduğunu da unutma. Döndükten sonra niçin işine başlamadın? Yoksa artık çalışmayacak mısın? Senden bir daha karşılaşacağımızı sanmıyorum. Özel hayatımızdaki kırgınlıklar çalışma hayatımıza tesir etmemeli. Haklısın. İşi bıraktığımı sana bildirmem gerekti. Buraya Elif'i görmeye geldim. Onu bana göstermeyecek misin? Elif gelmedi. Onu getiremedim. Vah vah vah! Çok üzüldüm. Elif'in gelmeyeceğini hiç tahmin etmezdim. Onun yerinde olsaydın, sen de aynı hareketi yapardın. Elif haklı. Benim gibi yalancı bir adama artık inanamaz. Peki, şimdi ne yapacaksın? Bilmiyorum. Herhalde bir süre çalışmayacağım. Yarım kalan nikahımızı hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. İstersen onu şimdi tamamlayabiliriz. Çok iyisin Yıldız. Fakat Elif'ten başkasıyla evlenemem. Ya, demek böyle. O halde ne duruyorsun burada? Git sevdiğine sahip ol. Elif'le anlaşmak kolay değil. Onu yeniden elde etmek çok zor. Sen de zor kullan. Vur, kır, öldür. İnsan karısı uğruna ölümü bile göze alır. Evlilik, İnsanın kendisini sevdiği için feda etmesi demektir. Bu vahşi kedi, madem zorbalıktan hoşlanıyor, sen de zorba ol. Dağdan inmelere karşı dağ kanununu tatbik edeceksin. Geliyor abla, geliyor. Dur diyorum! Seni mutlaka almaya geldim. Ya ölünü ya dirini sürürüm buradan. Aklını başına al, elimi kara bulama benim! Günah benden gitti! Gel de sürü bakalım!